Jɛ nɔnɔ, tɛ di mɛ, inɛ di kɔn i̱ cia ben cia kɔ inɛ di 300, bɛ dirɛ ku play. Bɛ video nan in bɛ ŋa̱raar, bɛ ku play min go̱o̱rä bɛ nyuɔth yɛ wun inɛ. Tɛkɛ ti baba lan ni kɛ, ti lan ni yɛ thuɔ̱ɔ̱diɛn. Mi nan in ca lɛl kɛn ɛ Bor Cäär, ciɛ Bor Cäär. Kɛ ɣöö Bor Cäär, ciɛ green. Mi nan in ca lɛl kɛn ɛ Bor Cäär green. Kä jɛn mi ca käp kɛn, cɛ cɛ kɛ Bor Cäär guiy kɛ ma ji̱n dhirä kɛ, ciɛ Bor Cäär ni ca käp. But kɛ ɣöö bɛ proof kä yɛ, cɛ ruac kɛ na piny, nɛy ti kɔn kul te kɛɛl kɛ Bor Cäär, ti kɔn te nyuur kɛɛl kɛ Bor Cäär. Cɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ Bor Cäär. Bɛ go̱r wun nɛ. Bɛ go̱r wun nɛ bia jɔwdiɛn bia yɛ liŋ ni nɛy ti kɔn te ni kɛ Bor Cäär ni piny. Jɛ ni kulɛ ben ŋa̱raar. Ba raar kɛ bɛ proof kä yɛ, yɛ Nuɔrä, kä bia yɛ liŋ. Päli ji̱ dhu piny na ma liŋ ni kɛ duɔ̱ɔ̱r nanɛ. Interview nanɛ kɛ ɣöö tekɛ piny. Kä la cierɛ mi go̱o̱r ɛŋɔ, lakin päli ji̱ dhu piny na ma biɛ liŋ ram mi la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ram mi la duɔ̱ɔ̱r ɛ ram mi te gueth kɛ, mi ram mi te kɛɛl kɛ Bor Cäär, mi te wi̱i̱ Bor Cäär. Mi nyuur kɛɛl kɛ Bor Cäär, mi te ni wi̱i̱ Bor Cäär, dee babɛ Bor Cäär na ram mi te wi̱i̱dɛ. A jɛn a bi ruacɛ. Kɛ ɣöö ca cɛ, ca mɔ in ti nɛ mɔ interview mi nan. La dhɔr ni mɛ ca jɔɔc i̱ ca wen ni i̱ ca Bor Cäär ca käp. Ɣöö dhɔran guamɛ, kɛlɛ kɔn mi ca tɛrɛ idɛ, mi ti käm ni ma i̱ ca la Bor Cäär. Kɔ imɔ wɛ kac. Lakin mi ca la tekɛ ni ɣöö cikɛ ben. Ca motor ca ben parakɛn kɛ ta̱a̱ dan ca ben kɛ kɔ site. Cikɛ ben dhɔran kä motor, ca motor ca kɛn kɛn. Ci nɛ diaal kɔn tekɛ motor kä kɔn. Manɛ kɔ kɛn ca rɔ jɔ kɛ ci kɛ ta̱a̱ dan ci ben kɛ kɔ kɛn tekɛ mɛ di kä kɔn kɛn kɔn kɛn. Ci nɛ diaal kɔ kɔ guamɛ kä yay. Ɛmɛ ci dhɔr. Ca yɔ pal kɛ. Ɛn motor boy. Ɛn motor, yes, motor, ɛn motor. Ci na kɛn däm na guirä. Ka nyirol ba cikɛ tɛk raar mɛnan. Dämɛ. Go̱r kɛ wun ɛnɛ ba ko̱r ba ben guir. Ci na yieth kä motor. Ɛn mɔ. Ɛ jɛn an dɔŋ ci lat mi tɛk ruac mi ca lar wec ca Bor Cäär ya kap kac kɛnɛ. Kan kap. Ya kɛl kɔn tämɛ. Ruac kɛ buatɛ. Ɛn ya kɛl kɛ na dikɛ ba yɛn lu. Kɛnɛ jɛn rol wutam. Ni ruac mɔ jɛn an dɔŋ. Ci tuɔɔk dɔran. Ni walɛ dɔŋ kɛ. Na ca ina mal jɔ, mal na jɔ. Mal na, mal na. Kɛl kam ca lel. Ɛn dɔŋ tɛn ci kɛ tut. Kɛlɛ. Kɛlɛ na dial ka tɛn. Amɔ jɛn cɛ la rɛ ba an ka motor. Kä jɛn go̱r kɛn jɛn mɔ. Dee duɔ̱ɔ̱k, dee gua̱a̱ dee kä bä kɛn kɛ dee kɛ juɔc thi̱n. Kä jɛ la important. Important mɔ mi mal pa̱ny na. Yeah. Kɔn tin malɛ, tin ram mi ca käp kɛn mi ca na kä tin ram mi alɛ kɔ ci na rɔ wi̱i̱ kɛ mi ca na la lɛ kɔ ka wi̱i̱ kɔ rɔ wi̱i̱ kɔ ni na kɔn tɛrɛ kä motor. Kä motor. Mi ca na lɛ na kä motor, yes. Yeah, yeah. Mi jɛn dee ci bi kuru gan dee kɔ address dee wala dee wala mɛ kɛ jɔw mɛ wi̱i̱ kɔ. Ba jɔw liŋ. Yeah, bä ka address mi ci WhatsApp dee cɛ lɛt bä ka address. Group cɛ rɔ wi̱i̱ tin bä. No, no. Duni wä ta̱a̱ kɛ WhatsApp mi dɔŋ ba jɛ tin. Jɛn na kuɛ jɛ kɛ bam, kuɛ jɛ kɛ. Yeah, kuay record tɔnɔ, kuay record kɛ run ci bu wee ŋu ci jɔw ni record. Gua, ŋa̱c yɛ, ŋa̱c yɛ, kuɛ jɛ na mat. Okay, kä cɛ gua. Kɛ gɔn ɔ bä mi thilɛ wɛy mi wee ji̱ group. Bä jɔw du ba jɛ kɛ. No, ai, dikɛ yɛ kɔ. Kɔ tɛlɛ ni kualɛ wa believe kɛ ni ca capture, ca capture. Ca capture. Kai kɛ jɛ, kai kɛ jɛ. Ɛn tam ŋa̱c kɛ guatɛ. Jɛ ca dee lar na ca guamɛ na ca ti mɛny ni guatɛ. Ŋa̱c kä ca jɛn, ca jɛn tɛ gualɔ. Yeah. Aiwa, thank you. Yeah. Kɛnɛ nɛy di jɛn bä kɛn tɔ kur bä. Nɛnɛ video ni diɛn bɛ kulɛ bä nyɔk ŋa̱r kɛ. Tekɛ dibam nani kiɛ tɛŋ nani. Tekɛ dibam ni kiɛ tɛŋ rɛw. Tekɛ dibam kiɛ tɛŋ rɛw. Okay, kɛn ni cop kä wat jɔ. Kɛn ni cop kä wat, kä mot. Kä cop wat, no, tekɛ na tɛn. Video mɛ cɛ ŋa̱r. Ɛn ɛ diɛn ca rɔ ro̱ŋ kɛ lɔ kä lo̱ŋ ji̱n tɛm dee bɛl yɛ mi cikɛ jiɛn kui̱ mi ba̱ny kɛ na piny ko̱r cikɛ jiɛn kui̱ mi ma jiɛn cak cikɛ ca lɛl kɔn nɔmɔ. Kɛ yɛn jiɛn lɔw bä. Go̱r yɛn ɔ dee tɛn ɛ ci lɛl jiɛn kɛ group dee duk dee lɛ wa tɛk. Dee wi̱c yɛn kulɛ ga̱a̱r. A jɛn a. Dee na rɔ moc kɛ group mi jiɛn mi te mäc kɛ gɔw dee rom bɛl kɛ gɔw kɛ pi̱i̱ kɛn dee na wa tɛk kɛ duk kɛ kɛn kiɛ kɛ bo̱o̱r. Athɔ, athɔ. Athɔ, ba lat lɛ kɛ pi̱i̱ ba lat. Ya, ya. Jɛn tin nɔmɔ, ya. Ba la jɛ run kɔ. Gua, thank you, thank you. Okay. Ɛ jɛ kuany ɔ ŋa̱r ɛn video mɛ dee lazim ɛn kä tuk dee päli rɔ piny liŋni gɔaa kä ciɛɛrɛ kɛ na kɛɛl kɛ wun ɛn ɛ tha̱a̱ŋ nath ruackɛ. Ɛ ca Bor Cäär ɛ ca käp nyɔɔkɛ liɛŋ ɛ gɔaa päli rɔɔdu piny kä ciɛɛrɛ kɛ na kɛɛl kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ lɛl twice kɛ ɣöö ci raan bi wee mi nan ca yɛ liŋ ɛ gɔaa kä cäŋ ɛ puutu kä ka yɛ liŋ. Nyɔɔkɛ liɛŋ ɛ gɔaa kä päli rɔ piny kɛ ɣöö ca wä Bor Cäär ɛ ca käp. Ɛmäni ben in bee kä rɛc kɛ ɣöö ci nɛ nɛnɛ interview mi lɛ nɛ in piny cin ɛn ɛ 1 hour dirɛ 30 minute ago. Cɛ mi ci nan ɛlɔŋ. Cɛ mi lat kɔ mi lat kɔ ni jɛ ca mi interview thiaŋ ca mi ŋun ɛ ɣöö. Ɛmɛ ca kä mi interview 30 minute ago. Lan ni yɛ tha̱a̱ thi̱n ɛ interview mi bi nɛ ŋän ko cäkɛ jiɔ ŋuan ɛ wä bia lɛl ɛ yɛn tuti ti kɔn te ti kɔn mi thiek kɛ kɛ ram mi gɔaa internet dɛ ko internet dɛ mi nan cɛ gɔaa. Nyɔa jɛ liɛŋ. Päli rɔɔdu piny kä ciɛrɛ. Go ahead, go ahead. Ɛla dhɔr ni mɛ cɛ jɔɔc i̱ ca wen ɛnɛ i̱ ca Bor Cäär ca käp. Ko dhɔran gɔmɛ, kɛlɛ kɔn mi ca tɛrɛ idɛ mi ti käm ni ma i̱ ca Bor Cäär. Kɔ imɔ wɛ kac. Lakin mi ca lat kɛn ɣöö cikɛ ben ca motor ca ben para kɛn kɛ ta̱a̱ dan ca ben nyɔk piny kä Pasai. Cikɛ ben dhɔran kä motor ca motor ca kɛn kɛn. Ci nɛ diaal dee kɔn dee tekɛ motor kä kɔn manɛ kɔ kɛn ca rɔ yop dee kɛ ta̱a̱ dan ci ben kɛ kɔ kɛn tekɛ mɛ di kä kɔn kɛn kɔn kɛn. Ci nɛ diaal kɔ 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 mi kä yay. Tɛmɛ ci dhɔr ca yop pal kɛ. Ɛn motor goy. Ɛn motor. Yes, motor, ɛn motor. Ina kɛ däm na guirä. Kä Nyirol ba cikɛ tɛk raar mi nan dämɛ. Go̱r kɛ wen ɛmɛ ba ko̱r ba ben guir ina wi̱i̱ kä motor. Ɛn mɔ a jɛ nan dɔ̱ŋ cɛ lat mi tɛk ruac mi ca lar wec ca Bor ca riak kɛ kac kɛnɛ kanɛ kɛ ca kɛl kɔn tämɛ. Ruac kɛ gua̱dɛ ɛn ca kɛl kɛ nan kɛ ba jɛ lut kɛnɛ jɛ rol wutam. Mi ruac mɔ jɛ nan dɔ̱ŋ ci kɔ dɔa. Mi walɛ kɛ jɔka. Na ca ina mal jɔ, mal na jɔ. Mal na, mal na kɛl kam ca lel. Nan dɔ̱ŋ kɛn ci kɛ lut kɛlɛ. Kɛlɛ na dial ka kɛn. Amɔ jɛn cɛ la rɛy ba kä motor. Kä jɛn go̱r kɛn jɛn mɔ. Dee duɔ̱ɔ̱k dee gua̱a̱ dee kä bä kɛn kɛn dee kɛ juɔc thi̱n. Kä jɛ la important. Important mɔ mi mal pa̱ny na. Ya. Kɔn ti mal lɛy ti la mi ca kä bä kɛn mi ca na kä ti ram yal kɔ ci na rɛw wi̱i̱ kɛ mi ca na la lɛr wä ka wi̱i̱ kɔ rɛw wi̱i̱ kɔ ni na kɔn tɛrɛ kä motor. Kä motor. Mi ca na mɛ tɛrɛ kä motor, yes. Ya, ya. Mi jɛn di bi kuru gan di ko address di wala ri wala mɛ kɛ jɔw mɛ wi̱i̱ kɔ. Ba jɔw li mɛ. Ya, bä ka address ni ci WhatsApp di tɛ lɛt bä ka address. Ga. Group cɛ rɔ wä tin bä. Ɛnɔnɔ. Duni wä ta̱a̱ kɛ WhatsApp dɔ̱ŋ ba jɛ ba jɛ. Jɛn na kuɛ jɛ kɛ bam kuɛ jɛ kɛ. Ya, kuay record tɔnɔ, kuay record kɛ run ci bu wee wä ci jɔw di record. Gua ŋa̱ yɛ ŋa̱ yɛ kuɛ jɛ mat. Okay, kä cɛ gua. Kɛ gɔnɔ bä mi thɛlɛ wee mi wä ji̱ group. Bä jɔw di ba jɛ kɛ. No, ai, yɛ yɛ kɔ. Kɛ tɛlɛ kualɛ wa believe kɛ ni ca capture, ca capture. Ai, ca capture. Ai, kai kɛ jɛ, kai kɛ jɛ. Ɛn tam ŋa̱c kɛ gua̱tɛ. Ni wä ca dee lar na ca ba mɛn ca ti mɛn ni gua̱tɛ. Ɛ kä ca jɛn, ca jɛn tɛ gua̱lɔ. Ya. Aiwa, thank you. Ya. Okay. Gɔw gɔw pa̱ny kɛn kä yuac jɔn ɛ kɔn. Ai gɔw kɛ, gɔw kɛ. Mi tɛkɛ mi ci la dee lar yɛ wä nɛn tɛkɛ mi ci tuɔk kä ca dee tɛk. Ya, ya. Ɛ kä tɛ gua̱ mi mal pa̱ny kɛn kä yuac. Gua̱r go̱r kɛn yɛ mal. Ti dial ɛ wä na ti ba ɛn ba juic pa̱ny. Hello. Jɛn ɔ. Cɛ ti nyɔk kä motor ma ba kä juɔc. It doesn't matter. No, cɛ dai ko ne ni ko ba kɛl kɛl lɔŋ tɛm ni kɔr mi di tiɛk bɛ lɛ. Oh, ya kä jɛ ŋa̱c mui. Ca kä kɛn ca ŋa̱c. Okay. Ya, lakin WhatsApp bi koro di te number di kula rial kä di kul nyal wec kä group. A jɛn ko gor mɛ la kɔn dɔrɛ mɛ dan ca we ca ba dɔrɛ mɛ ca kä kɛn ca di kɔn ti. Kan le nyɔl di ko telephone dɔrɛ ben bɛ lɛ. So tɛmɛ mɛ telephone bɛ lɛ mɛ ca cɔl ca ba. Ya, ya. Tɛmɛ gor kɔn gor dɔŋ di den den te kɔn di Juba di wala mɛ ka Juba. Di jɔn mɛ di te ka di Juba nɔrɛ. Kɛ ci na yop tin wila. Kɛnɛ nɛy ti jiɛn bäkɛl tɔ, kur bäkɛl tɔ, tekɛ dibam nani kiɛ tɛŋ nani. Tekɛ dibam ni tɛŋ rɛw, tekɛ dibam ji̱ rɛw. Okay, kɛnɛ ni cop kä wat jɔ. Kɛnɛ ni cop kä wat, kä mɔt. Kä cop kä nɔ, tekɛ na tɛn. Ti bi rɛw ni walɛ. Nɛy diaal ca rɔ ro̱ŋ rɛy lɔ kä lo̱ŋ ji̱n tɛm nɛ bɛl yɛ mi cikɛ jiɛn kui̱ mi ba̱ny kɛ na piny ko̱r cikɛ jiɛn kui̱ mi ma jiɛn tɛk ti kä ca lɛl kɔn nɔmɔ. Kɛ yɛn jiɛn lɔw bä. Go̱r yɛn wä dee tɛ. Ca bi lɛ wä kä dee diɛn ɛmɔ, ba kɛ wä ba bɛ jiɔni yɛn ɛnɛ very, very, very accurate information. Kuɛ share kɛ wä nɛnɛ naath cikɛ wä mɔtɔt cɛ rɛm cia liŋ wä kola gɔn ba yɛ bä la thuɔ yɛn nuɔrä kɛ wä thuɔ mi wa lar yɛ cäŋ ca kɔn joc. Cɛ lun ɛ wä mɛ ca kɔn joc. Ɛ ci ko̱r, ɛ cɛ jiɛ kɛn ɛ wä mɛ ca kɔn joc. Ɛ ci kɔn thi luɔr. No, cɛ jɛn. Kä cä lun ɛ wä mɛ ca kɔn joc ɛn ko̱r la buɔ̱k ɛn raan ba i̱ buɔ̱k bi raan lɛ buɔ̱k. Ɛn wä cikɛ wä mɔtɔt cikɛ cuɔth ca kɛ pal cun cikɛ cop kä mɔtɔt cä lun ɛ wä nɛnɛ ɛ ca rɛy lɔkä ca käpä kɛ no. Kä ci lun ɛ wä nɛnɛ ɛ ca dɛ babɛ ɛ ca käpä kɛn ɛ la Bor Cäär ka käpä kɛn no. Kä kuɛl ɛ gul nɛ ciöt ya ka̱m jɛ Bor Cäär ɔ. Dee wä nhɔk kɛ lɔ wä nɛnɛ ba käp. Kä ya cɔl i̱ Bor Cäär cɛ rɔ ya lɔw käp. Lɔw kɛ lu cɛ rɛ mɛ ya käp. Cɛ ŋɛ ji̱n gal lɔw kä mɛ ti ni kä America mɛ kɛ ti kä Australia kɛ gal nuɔrɛ mɛ ti wä ni. Dhiri ŋa̱c mɛ ya Bor Cäär käp ca käp nɔ lɔw. So kacɛ käp mɔ yɛn kɛ tham Bor Cäär kacɛ käp. Cɛ rɛ mɛ cia liŋ wä cikɛ jiɛn ɛ puc kuan an te na nhiam ko̱r thɔŋ mi ko̱r dhɔr jäl kɛ ni ti ŋa̱c kɛ dhɔr kä. Jäl kɛ gaat dhɔaar ti ŋa̱c kɛ dhɔr kä kɛn ti kɔn in jal kɛ kɛ gua̱a̱r nan te na ko̱r thɔŋ min te wi̱c na ko̱r cikɛ cuɔth ɛn ɛ kɛ piny.